Nyob zoo tag nrho ib tsoom phooj ywg sawv daws uas nej tseem tab tom los koom kuv hais xov xwm nyob rau saum huab saum cua saum no thiab. Kuj yog muaj ib zaj xov xwm ntawm no kub heev nyob rau teb chaws Los Tsuas los teb chaws Laus, tau muaj tus kab mob corona virus ntawm no lawm thiab. Tus kab mob virus corona ntawm no kuj muaj los tshwm sim nyob rau hauv teb chaws Los Tsuas los teb chaws Laus. Xws li daim duab nej pom ntawm no yog muaj ib tug, tsis paub tias tus ntawm no yog Nplog los yog tias yog Hmoob, tiam sis nws yog ib tug yawg npab los yog tias yawg vwm, ces nws taug kev ces pw tom tej taug kev los tias nkawd khib nyiab xwb, ces tsis paub tias xyov yog nws mob tus kab mob virus corona ntawm no los yog cas. Nws pw ib hmos tag kis ces nws cia tsis sawv los tias tsis nti lawm, ces tau tag lub neej txoj sia zoo li daim duab nej pom ntawm no xwb. Ces kuj yog tias cov tub los xov xwm li tias tub ub tub no yam lawv kuj yog tuaj los muab npaj mus, kuj yog tias tuaj muab noj npog ces thauj mus pov tseg xwb. Tsis paub tias lawv yuav coj mus hlawv los tias coj mus ua cas kuj tsis paub thiab. Tiam sis xws li zaj xov xwm ntawm no mas yog ib zaj uas kub heev nyob rau teb chaws Laus no, tsis paub hais tias hnub twg hmo twg yuav los txog ntawm yus los tias txog qhov twg los yuav tsis paub thiab. Teb chaws Los Tsuas muaj tus kab mob ntawm no thiab tsis tau paub hais tias nyob pem rau pem lub nroog Phu Xoj pem no puas muaj li cas. Nyob rau pem lub nroog Phu Xoj pem no kuj yog tias nws hnov lus paj lus cua hais tias muaj lawm thiab, tiam sis nws kuj tsis tau pom tsis tau ntseeg kiag tias yuav muaj los tsis muaj thiab. Nyob rau lwm qhov txawv teb chaws npog ntaub li cas los tau, nyob rau peb teb chaws Los Tsuas no neeg li tsawg tsis nrhiav ntaub nrhiav ub nrhiav no npaj npog txhua sij hawm. Txawm yus mus tab laj los tias mus ub mus no yuav muaj neeg coob yuav tsum nrhiav ub nrhiav no npog. Tej no nyob rau txawv teb chaws lawv npog txhua yam txhua tsav uas tib neeg yeej xav tsis txog xav tsis tawm. Txhua yam uas yog tias zoo npog thaum tau tus kab mob ntawm no xwb ces yeej yog mus muab los tau koj coj los npog txhua yam txhua tsav li, tsuav kom tus kab mob virus corona ntawm no txhob los nkag tau rau yus tus kheej li tias yus tsev neeg. Nyob rau peb Hmoob teb chaws Los Tsuas, nyias tsib npaj nyias tej nyaj khoom cua yeej ub ntawm no coj los npaj npog rau yus tej tsev neeg li tej me tub me nyuam nyob rau ntawm yus tus kheej. Mus tab laj mus ub mus no los ceev faj npog txhua lub sij hawm, luag ib tug dab tsi tham los tsis txhob tham ze lawv, yog tias koj pom lawv noog noog lawm los tsis txhob mus ze lawv. Yus mus los yuav tsum npog ub npog no kom txhaum txij xuab moos txhua lub sij hawm. Txawm yus tsev neeg kiag los yog muaj ib tug tawm rooj mus lawm los yus yeej tsis tso siab. Yog hais tias leej twg tau hnov zaj ntawm no lawm, thov kom qhia rau tej me tub me nyuam kom npog txhua lub sij hawm thiab. Kuj yog tias zaj ntawm no tsis paub hais tias nyob rau lwm qhov txawv teb chaws yuav zoo li cas, tiam sis nyob rau peb teb chaws Los Tsuas yog tias tus kab mob virus corona ntawm no nws los txog lawm ces tej zaum peb lub teb chaws Los Tsuas ntawm no xyov puas tseem muaj neeg nyob thiab los tsis paub thiab. Vim peb lub teb chaws Los Tsuas ntawm no yog ib lub teb chaws me thiab tib neeg tsawg. Yog tias tus kab mob virus corona ntawm no nws los txog tsis paub tias neeg yuav seem los tsis seem. Vim tias nyob rau lwm qhov txawv teb chaws neeg coob npaum ntawd los twb tsis seem heev thiab, tseem seem rau seem rab tsawg xwb. Nyob rau txawv teb chaws luag pais tab laj luag yeej npog tej ub tej no xws li hauv daim duab nej pom ntawm no thiab. Txawv tuag li na, nyob rau peb teb chaws Los Tsuas kuv yeej tseem pom pom cov ncig ncig nyob rau pem tej Phu Xaj pem no tseem tsis tau muaj cov npog npog heev na, tseem yog npog nrab ntsawj xwb, tej nrab ces lawv yeej tsis npog li. Ces nyob rau peb teb chaws Los Tsuas yog tias muaj tus kab mob tus ntawm no lawm zoo li teb chaws Los Tsuas lawv tsis tham tawm los tham qhia. Yog tias leej twg tau paub los tias tau pom ces nyias khaws cia nyias xwb. Zaj ntawm no kuv mus yuav muab tham rau saum huab saum cua no peb sawv daws tau mloog thiab nyias tau ceev faj ntawm nyias tus kheej raws rau yav tom ntej kom peb teb chaws Los Tsuas ntawm no nws ho tiv thaiv tau tus kab mob virus corona ntawm no los rau ntawm nyias tus kheej thiab. Yog tias leej twg nyiam npog, nyiam npog ub npog no tej zaum tus kab mob virus corona ntawm no yuav tsis los raug los kuj lam tsis tau thiab. Zaj ntawm no kuj yog tias ib zaj me me luv luv xwb kuv tau paub me me thiab, ces kuv yuav muab los tham txog txij no xwb, peb mam sib ntsib dua nyob rau lwm zaj, peb mam mloog xov xwm tshiab seb yuav muaj zaj li cas txuas ntxiv tom ntej no. Thaum nej mloog lawm thov pab tiv tas tus YouTube ntawm no thiab. Kuv hais zaj tom ntej nej thiaj pom ua ntej tshaj plaws os. Nyob zoo ntau.